Sekretáriu Jerál NATO husu Rúsia atu labele uza kilat ho marka ICBM iha Ukránia. Sekretáriu Jerál NATO husu Rúsia atu labele uza arma nukleár, biolójiku ka kímiku iha Ukránia. Durante nia vizita iha baze militár Bardufoss, parte norte, nia hateten bainhira Rúsia uza kilat ne'e, maka sei muda totalmente natureza funu iha Ukránia. Sekretáriu Jerál ne'e hatutan refere ba nesesidade seguransa Rúsia nian ba NATO. Iha fulan Dezembru tinan 2021, Rúsia kontesta prinsípiu fundamentál sira ne'ebé asegura iha mundu. Rúsia ezije atu retira batallaun multinasionál NATO husi Polónia, no husi nasaun sira seluk, hanesan Estónia, Letónia, no Lituánia, ne'ebé mak uluk hamutuk iha Uniaun Soviétika. Televizaun Noruega TV2 no jornál informa, tanba funu iha Ukránia, Sekretáriu Jerál NATO sei hanaruk nia mandatu nu'udar xefe aliansa ba tinan ida tan. Sekretáriu Jerál NATO nia mandatu atuál sei remata iha fulan Outubru, no sei simu fali pozisaun foun nu'udar governadór sentrál iha Noruega.